Khoroksa borok rang ajinani lama nukjakya wngwi khoroksa borok ano swngkha. Bo puilao chili phili tongmani, ang lengsukha, buini ro hajira rok thangna muchungliya. Haino bagwi lama kaisaswk mankha hwnkhe ani bagwi chakhamu hwnwi hinkha bo. Hinkhe bono ang abono ma sakha, lama bo kwbangma se tongo, nwng se khlai baglak. Chikonni theke no kotor samung khlai di, puila nwng chikon tete samungno khlaigra di. Thani, nini ro rang 500 ba 1000 tongkha hwnkhe nwng mwkhwtwng naharwi phal di, hwnwi bono samani. Mwkhwtwng naharwi phalkha hwnkhe sogwi de thangbaino. Obo ba bebak borok se khlai tongo, kwbangma borok se phalnai tongo, borok se phalwi maya wngwi tongo. Ang naharwi phalkhe ba ani ro suda cholino choliya, hwnwi bo kirijak kha. Hinkhe nwng obono khlaina muchungjakya tei khlai maya kirio hwnkha hwnkhe tei kaisa khlai di. Hinkhe nwng bike maker thangwi bike swrwngwi nai bike maker kholok di, hwnwi sakhe bo. Uff, omoswk kothin samungrok ang tabukle khlai man glak kha. Bor se thangwi swrwngwi nai. Amole ang swrwngwi man glak hwnwi bo haino hai yakarwi phiyokha a kok mwthang sawi. Hinkhe no bono tei kisa budi rwkha. Nini rang tongkha hwnkhe bwswk rang tong hwnwi bono ang swngkha khe, nini rang tongkhe, jodino rang tongkhe, berma phalwi mano, mwkhwtwng phalwi mano, ri phalwi mano, rangchak phalwi mano, manwi pai bara rwi mano. Nwng pore lekha tongkha, private phwrwngwi mano. Bwkhanai rakhe, bwkhanai rana rwngkhe, bwkhanai rai mano. Hinkhe nwng acting kwrwng hwnkha hwnkhe acting khlainai mobile YouTube twi khe rang aji mano. Hinkhe nwng manwi guri phalwi mankhe manwi guri phalwi mano. Obo hai khlaino nwng chikonsani samung puila ma khlaigranai. Obo hai khlaikha hwnkhe se nwng rang kisa kisa khe mankhe obono joma khlai se samung kotor khlai mannai nwng. Hwnwi bono buddhi rwmani bo. Dugan bo joto borokno rwi tongo. Ang dugan rwkhe ani rwchanai je tongno kwrwi hwnwi bo uanajago. Mwkhwtwng phalkhe bo haino uanajago. Manwi joto manwi phaljaknai ri twi obo hai rangchak rok rwkhe hwnkhe bo omo hai rok teibo uanajago. Joto borok se omo twi khlai tongo. Ang khlai khe ani ba suda cholino choliya. O kirimani bini ro habwi tongmani bagwi ang bono lama se phunugwi manliya. Bono ang obono last o sai khe phaikha, ang nini ro phainai ekdin phai sapaiyano, emon sapaiyano, aphuru khe nwng nangjak sinai, bui khlaiya jinisno ang rutugwi twi phaiyano. Hwnwi sawi bono ang kok mwthagwi kai phaikha. Buddhi rwmani kaisa phano bono ang narisi manliya. Hinkhe obotwi borokno tamo hwnsinai, na sinai da hwnsinai, siya da hwnsinai, ani to kunu se buddhi phailiya. Bui kwbangma berma phalnai, berma phalwi chai tongo. Dojona phalkhe dojona no paijago, bijona phalkhe bijona no paijago. Dugan rok bo 40 ta rwkhe 40 ta no paijago. Obo hai khe se helicopter swnamnai dojona tongkha, dojona no paijago. Gari chaloknai bijona tongkha, bijona no kajago. Boni rokhe uasa uansukma phailiya. Bui khlai tongmani ba ang khlai kha hwnkhe ani rokhe ese wngglak hwnwi bo kirijago. Obotwi borokno tamo khe phwrwngnai kisa keboni ro thani idea rok tongkha hwnkhe kisa chwngno sahorjadi o chini comments box o swini. Jotono no hambai.